Қарағанды қаласындағы Ұлттық ұланның 4-1 әскери бөлімінде отан қорғаушы күніне орай мерекелік шара өтіп, сарбаздар салтанатты түрде сап түзеді. Қоғам тыныштығын сақтауда қалтқысыз қызмет атқарған қырағы жауынгерлер мінсіз қызмет үшін медалімен марапатталып, бірқатар офицерге шен тапсырылды. Карантин басталғалы бері сарбаздар қаланы жаппай залалсыздандыру жұмыстарына қатысуда. Белсенділері алғыс хат алды. Мен бұйырса осы айдың аяғында Алла қаласа біз қайтамыз. Келгенімен өкінбеймін армияға. Өз мақсатыма, өз армандарыма жеттім деп ойлаймын осы армияның арқасында. Бізге көптеген нәрселерді үйретті бұл әскер. Дисциплина, көптеген нәрселерді үйретті. Уақыттың қадірін түсінуді, ата-ананың қадірін түсінуді, және де көптеген достар таптым мен өзіме.